بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан как ахӀиялъулги, гьединго къамат гьабиялъулги бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб кӀиябго, ай как ахӀиги, къамат гьабиги, гьеб кӀиялъулго магӀна бугин абун, гӀараб мацӀалда просто перевод гьабунанани, цо жо хьазаби, ай цо жо гьабулеб букӀин гӀадамазда хьазаби бугин абун, гӀараб мацӀалда просто перевод гьабунани как ахӀиялъулги, къамат гьабиялъулги. ШаргӀалда щиб жойин абунани, гьебги нехеца цӀалана, нехее машгьурал рагӀабаздасан жиб хьалеб жо бугин абун гьеб къамат гьабиялъулъи, гьединго как ахӀиялъулъи. Как ахӀиялъулги, гьединго къамат гьабиялъулги жал нехее машгьурал рагӀабаздасан жиб хьалеб жо бугин абун шаргӀалда как ахӀиги къамат гьабиги абураб жо. Гьединго нехеца цӀалана гьеб как ахӀиги, гьеб къамат гьабиги гьехие аслу щибин абунани, гьехие аслу бугин абун нехеца цӀалана асхӀабзабиги, гьединго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьединго киналниги гӀалимзаби тӀад рекъеялдалъун бугин абун. Зайдил вас ГӀабдуллагь абулев асхӀабасда нехее жиб машгьураб макьу бихьиялдалъун асхӀабзабацаги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги, гӀакълу данде бараб сордоялъ гӀадамал сундалъун какда ахӀилебин абун. Гьев ГӀабдуллагьги, радияллагьу гӀангьу, жив гьавуравги ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабилалда цебе хеберал кӀиго сона цеве, гьединго жив накълулъаравги ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра абун хебералда кӀиабилеб соналъ. Жив гӀахьаллъаравги ккола гьев, радияллагьу гӀангьу, Бадруялъул гъазаваталдаги, гьединго УхӀудалъул гъазаваталдаги, гьединго Хандакъалъул гъазаваталдаги, гьединго хутӀарал гъазаваталдаги жив гӀахьаллъаравги ккола гьев Зайдил вас ГӀабдуллагь, радияллагьу гӀангьу. Гьесда машгьураб макьу бихьиялдалъун тӀад рекъей ккараб бугела гьеб как ахӀиги, гьеб къамат гьабиги суннатаб букӀиналъе. Гьебги нехеца цебесеб дарсида цӀалана дов ГӀабдуллагьица бицанин абун, ГӀабдуллагьица абунин абун, радияллагьу гӀангьуяс, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру гьабураб мехалъ, доб кӀудияб цӀумур гьабиялдалъун, жиб гӀадамал какда ахӀизе жиб гьабулеб, гьелдалъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру гьабидалила, живги кьижун вукӀаго, жив сорун цо чи сорданила, цинги гьев чиясги баччун букӀанила доб цӀумур жиндир кодоб. Цинги дица абунин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, макьилъ дов чиясе: «Ле, Аллагьасул лагъ, дуца гьаб цӀумур бичулищин?» абун. Цинги дов чияс абунила жинде: «Дуца гьеб цӀумуралдалъун щиб жо гьабизе бугебин?» абун. Цинги жинца абунин абун, радияллагьу гӀангьу, ГӀабдуллагьица дов чиясе макьилъ: «Нижеца гьелдалъун какде ахӀизе ругин», абун гӀадамал. Цинги дов чияс жинде абунила макьилъ: «Жинца мун гьеб цӀумурги кьабун, какде гӀадамал ахӀиялдасаги лъикӀаб жоялде тӀовитӀилищин?» абун. Цинги жинца дов чиясде абунила: «ТӀовитӀейин», абун. Цинги дов чияс жинде абунила: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, дуца гьаби бугин», абун, как ахӀиялъул ахиралде щвезегӀан. Цинги дов чи жиндаса дагь нахъегӀан къанин абун, цинги нахъегӀанги къан дов чияс жиндеги абунин абун: «Дуцаги абилин», абун, къамат гьабулеб мехалъ, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбарин», абун, къаматалъул ахиралде щвезегӀан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «فلما أصبحت أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته بما رأيت». Дун рогьалил гӀужалъухъе лъугьараб мехалъин абулеб буго ГӀабдуллагь абулев асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, рогьалил гӀуж щвараб мехалъ, живила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, вачӀанила. Цинги дица аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, бицанин абулеб буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс, дида макьилъ бихьараб жо. Цинги, فقال: «إنها لرؤيا حق إن شاء الله». Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинда абунила: «Гьеб дуда бихьараб макьу хӀакъаб битӀараб макьу бугизего бугин», абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасе бокьанани. «قم مع بلال فألق عليه ما رأيت فليؤذن به فإنه أندى صوتا منك». Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъодинан абизеги абун, ай ГӀабдуллагьиде, радияллагьу радияллагьу гӀангьуясде, дуда бихьараб макьу хӀакъаб битӀараб бугизего бугин абун Аллагьасе бокьананин абун, гьелдаса хадуб аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дов ГӀабдуллагьиде радияллагьу гӀангьуясде, мун Билал асхӀабгун радияллагьу гӀангьугун цадахъ вахъайин абун, дуца гьев Билал асхӀабасдеги радияллагьу гӀангьуясдеги дуда бихьараб макьу махьизеги махьейин абун. Цинги гьев Билал асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс какги ахӀейин абун. Гьев Билал асхӀаб радияллагьу гӀангьу дудасаги, ай ГӀабдуллагьисаги радияллагьу гӀангьуясдасаги гьаракь борхатавги гьаракь берцинавги вугин абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов ГӀабдуллагьида абунила радияллагьу гӀангьуясде. فقمت مع بلال فجعلت ألقيه عليه فيؤذن به. Цинги ГӀабдуллагьица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, цинги дун вахъанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас доб жинде абун хадуб, дун Билал асхӀабгун радияллагьу гӀангьугун вахъанила, цинги дун лъугьанила Билал асхӀабасде дида макьи бихьараб жо гъосда махьизе, цинги дида макьи бихьараб жоялдалъун Билал асхӀабас какги ахӀанила. فسمع ذلك عمر بن الخطاب وهو في بيته فخرج يجر رداءه. Цинги гъодинан Билал асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс как ахӀараб мехалъ, гьеб ГӀумар асхӀабасда радияллагьу гӀангьуясда рагӀанила. Билал асхӀабас ахӀул бугеб как ГӀумар асхӀабасда рагӀараб мехалъ, жив жиндир рокъоги вукӀаго, ГӀумар асхӀабасда рагӀараб мехалъ, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жив рокъоса къватӀиве вахъанила, жинца халатги хадуб бехъерхъулаго. ويقول: والذي بعثك بالحق يا رسول الله، لقد رأيت مثل ما رأى. Гъодинан ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халатги хадуб бехъерхъун, жив аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе вачӀараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс аварагасде абунила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде: «Гьедина гьев Аллагьас хӀагийила, мун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хӀакъаб диналдалъун жинца витӀарав Аллагьас хӀагийила, я Аллагьасул Расул, дидаги бихьанила гьев ГӀабдуллагьида радияллагьу гӀангьуясда бихьараб макьуин», абунила ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. فقال صلى الله عليه وسلم: فلله الحمد. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила Аллагьасе рецц бугин абун. قيل رآها بضعة عشر صحابيا. Абулеб буго гӀалимзабаца, гьагъаб ГӀабдуллагьида радияллагьу гӀангьуясда бихьараб как ахӀиялъулги гьединго къамат гьабиялъулги макьу, гьеб макьу бихьанин абулеб буго гӀалимзабаца, 13-ялдаса бахъараб 19-гӀансеб къадаралда щолев асхӀабасда гъоб ГӀабдуллагьида бихьараб гӀадинаб макьу бихьанин абулеб буго гӀалимзабаца. وقد يسن الأذان لغير الصلاة كما في أذن المهموم. Гьединго суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, какие горонани как ахӀизе суннатаб бугила. Мисалалъе босун, ургъел ккарав чиясул гӀинду жанибе как ахӀиялда рехун, ургъел ккарав чиясул гӀинду жанибе как ахӀизе суннатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гъосул ургъел как ахӀиялдалъун тӀаса унин абун. Гъодинан цо нухалъ как ахӀиялдалъун тӀаса инчӀонани, шаргӀалъ тӀалаб гьабулила гъоб как ахӀи такрар гьабизе цоги нухалъ, цинги ургъел тӀаса инегӀан. Гьединан ургъел ккарав чиясул гӀинду жанибе как ахӀизе суннатаб бугеб гӀадинан, гьединан какие гореб цогидаб жоялъеги как ахӀизе суннатаб бугила. والغضبان ومن ساء خلقه من إنسان أو بهيمة. Гьединго как ахӀизе суннатаб буго жиндир тӀабигӀатал кошкарав чиясул гӀинду жанибеги, инсан вукӀа гъов, гьединго хӀайван букӀа гъоб, гьесул, гьединго гьелъул гӀиндуни как ахӀизе суннатаб бугила. وعند الحريق, гьединго как ахӀизе суннатаб бугила цӀа ккеялда аскӀобги. وعند تغول الغيلان أي تمرد الجن, гьединго как ахӀизе суннатаб бугила гъоб жин чиясе данде чӀеялда аскӀоб, ай батӀи-батӀияб сураталдалъун гъосда цебе бачӀиналдалъун, гьеб мехалъги как ахӀизе суннатаб бугила. وهو والإقامة في أذني المولود وخلف المسافر. Гьединго гьеб как ахӀизеги, гьединго гьеб къамат гьабизеги суннатаб бугила гьабураб лъимазул кӀиябго гӀиндунибе, ай кванараб гӀиналде как ахӀизе, гьединго кваяб гӀиналда къамат гьабизе. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда тӀахьалда хъвалеб буго, абунила гӀалимзабаца, гьединан гьабураб лъимадул кванараб гӀиналде как ахӀанани, гьединго квегӀаб гӀиналде къаматги гьабунанани, гьеб гьабунани гьагъаб лъимал жундуса зараллъи гьабуларин абун. Гьединго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дуниялалда бачӀараб хӀалалъего как ахӀизеги къамат гьабизеги букӀайин абейин абулеб буго. Гьединго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоб гьабураб лъимадул гӀиндуниве как ахӀулев чи жив вукӀине шартӀ бугин абун, бусурбанав бихьинав чи. Гьединго гъоб лъимерги жиб букӀине шартӀ бугила, как ахӀизеги къамат гьабизеги кканани, бусурманчиясул лъимер букӀине кколин абун хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Гьединго къамат гьабизеги как ахӀизеги сунатаб бугила сафаралда жив вахъунев чиясда хадубги. Гьединго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, рекъараб бугила гъоб сафаралда вахъунев чиясда хадуб как ахӀизеги къамат гьабизеги сунатаб букӀине кканани, гъос гьабулеб сафар гӀасияб сафар букӀункӀутӀизеги рекъараб бугила. Досул сафар батанани гӀасилъиялъул сафар, гьеб мехалъ сунатаб букӀунарин абун хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда гъоб как ахӀизеги къамат гьабизеги. Мисалалъе босун, ав вахъунев вугонани риба хӀалтӀизабизе, ай под процентам гӀарац налъудай кьезеги яги налъудай босизе гъодинан сафар гьабулеб бугонани, ялъунани гӀаракъи бичизе, босизе гъодинан жив вахъунев вугонани сафар гьабизе, гьеб гуреб цогидаб хӀарамаб, Аллагьасе гӀасилъулеб сафар гьабизе чи вахъун вугонани, гьеб мехалъ гъосда хадуб как ахӀизе сунатаб гьечӀила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе, гьелда нахърилълъине. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.